Díomh a fáistí churas atá sibh tá súil agam go bhfuil sibh go léir go hiontach. Inniu dé mát agus bhí méid smíad bhirmh mar bhí méid imirt cluiche le iníon ar agus bhí anspaí agin an cluiche taim ná ábalta leat nó would you rather. So tuair méid cúpla ceistí is féidir bhí de imirt sáile agus iad aistriú ó bhfuilge go beir le do manaí ag stadi. So seo cúig ceistí. Ábalta leat, so ceistí bhar hain. Ábalta leat píotsa nó sceallóga. Ifir dó, ábalta leat eitilt nó a bheith ná dul as radharc. Ifir trí, ábalta leat panda a bheith agat mar pheata nó moncaí. So panda nó moncaí mar pheata. Agus céad ceiste eile, ábalta leat dónut nó milseáin. Agus an ceann déarnach, ábalta leat bheith ag imirt peile nó dul ag snámh san fharraige. So sin iad na ceistena ar fad. Bígí ag sprí, snámh fáistí.